sy'n mewn i person yn anwahanol mwy. Mewn byddwn heb gymysgu yn ei merfeiddrwydd fwy. Croeso chi yma i'r Gell unwaith eto ar gyfer myfyrdod arall. Ro mi ges i brofiad newydd ddoe. Mi ges i fy pingio. Oeddwn i yma yn eistedd yn paratoi pregeth ar gyfer y Sul, a dyma neges nod ar y ffôn yn deud y mod i wedi bod mewn cyswllt â rhywun sydd wedi ei heintio â Covid-19. Dyma'r gorchymyn yn dod i mynd fynd i gael prawf, rhag ofn fy mod i wedi dal y feirws. Ond does gen i ddim symptomau o gwbl. Fedra i ddim meddwl ble fues i'w ddalo. Dwi wedi bod yn cadw pellter digonol oddi wrth bobl, wedi bod yn gwisgo mwgwd bob man dwi fod. Dwi wedi bod yn golchi'n wylo yn gyson. Dwi wedi bod yn eitha gofalus. Ac eto, maen nhw'n deud y gallen ni fod wedi dal y feirws. Yn wir, dwi'n ame mae'r lle y bues i ddigon hir oedd yn surgery'r meddyg. Mi oedd y nyrs ar ei gymryd y prawf gwaed a'r meddyg fi sy'n siarad efo fo yn gwisgo PPE wrth gwrs. Ac eto, dyna'r unig le dwi'n meddwl y gallen ni fod wedi ddalo. Mynd at y meddyg a mewn peryg o ddal clwy. Ble bynnag ddigwyddodd o, oedd yn rhaid mynd pnawn ddoe i gael prawf PCR. A mynd e'n disgwyl heddiw fel Gair ar drannau yn disgwyl am y canlyniad, mwyn gwybod os ydw i'n gorfod hyn yn ynysu am nifer o ddyddiau. A'r pandemig hwn wedi aflonyddu cymaint arno ni, ac wrth gwrs heblaw yr afiechyd ei hun a'i ganlyniadau ofnadwy. Mae'r gorfodi i gadw pellter oddi wrth yn gilydd yn un o'r pethau mwyaf anodd da ni wedi profi. Cafodd teuluoedd fisoedd lawer hebeth i gweld ei gilydd, a phobl yn gorfod newid eu patrymau gwaith, a hynny i gyd oherwydd mae'r ffordd da ni'n dal y feirws ydy trwy gyswllt a'n gilydd. Mae bod ym mhresenoldeb rhywun sydd yn dioddef yn golygu wrth iddyn nhw anadlu allan mae'r feirws yn cael ei anadlu i'r awyr, a da ni'n gallu ei anadlu o'i mewn i'n cyrff wedyn ac yn cael yn heintio. Mae cyswllt a dioddefwr, hyd yn oed os di hwnnw neu honno yn nyrs neu feddyg, yn golygu y gallwn ni ein hunain fod yn dioddef o'r un afiechyd. Mae'r Beibl yn sôn am afiechyd o fath gwahanol yn tydi, afiechyd moesol, ysbrydol. A dyma feirws sydd yn gweithiennau wrth i ni gael yn geni am i ni etifeddu oddi wrth yn rhieni. Mae Pedr yn sôn am yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. Mae'r brenin Dafydd yn deud, wele mewn drygioni am ganwyd ac mewn pechod y bechiogodd fy mam arnaf. Nid bod popeth da ni'n ei wneud yn ddrwg, na bod neb ohono ni mor ddrwg ag y gallen ni fod, ond rywsut, da ni'n gwybod yn bod ni gyd yn meddu ar natur, sy'n cael ein hawdd i grwydoddi wrth Dduw a'i ffyrdd. Mae yn gwead ni rywsut, am i ni fod yn etifeddion gwrthryfel adda. Ond y neges ryfeddol gawn ni yn yr Efengel, fod yna adda arall yr adda diwethaf, yr arglwydd Iesu Grist. A pan da ni'n dod i gyswllt â hwn, yn hytrach na bod yn afiechyd ni yn ei lygru fo, mae ei bresenoldeb o yn iachau ni. Wrth iddo gyffwrdd ar gwahangleifion pan oedd yma ar y ddaear, peth nad oedd unrhywun yn barod i wneud yn ei gyfnod o rhag iddyn nhw gael eu heintio. Ond wrth iddo gyffwrdd â nhw, oedd ei afiechyd nhw'n diflannu. Ac wrth iddo siarad gyda claf o'r parlus, y bechaderes oedd yn golchi draed a'i dagre, y dyn oedd wedi feddiannu gan ysbryd aflan, oedden nhw'n clywed fod maddeuant yn eiddo iddyn nhw. Maddeuwyd y bechodau, a bywyd newydd yn dod trwy ddilyn yr arglwydd Iesu. Nid y claf yn heintio, ond presenoldeb y meddyg yn iachau. Rhyw ddisgwyl ar biga'r draen fyddai heddiw am y neges ar y ffôn, fydd yn gadael i mi wybod os ydw i'n gorfod hynna'n ynysu a'i peidio. Ond does dim rhaid disgwyl am y neges am gyflwr yng nghalon ni.
eisoes mi geisir newyddion da bod rhoi fy ffydd yn Iesu wedi dod a fi i gysylltiad personol ag o, ac wedi dod ag iechyd a bywyd newydd i mi. Mi ddydodd o'n wir, yn wir, rwy'n dweud wrthych fod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i ac yn credu'r hwn am hanfonodd i yn meddu ar fywyd tragwyddol. Nid yw'n dod dan gondemniad i'r gwrthwyneb y mae wedi croesi o farwolaeth i fywyd. Adwch chi'n ei weddio. Arglwydd yn Duw, mewn dyddiau pryd da ni'n gwybod nad ydy'r pandemig ddim drosodd, da ni'n parhau i weddio dros y dioddefwyr, y gofalwyr, y teulu sydd mewn galar, gan weddio bydd y gysur a dy drigaredd di yn dod yn agos atyn nhw. Ond o Dduw, da ni'n diolch i ti, fod na feddyg da, a fod cyswllt â hwn, rhoi ffydd yn hwn, mentra ato, yn cyfaddef i ni fethu, yn cyfaddef yn clwy, bod hwn yn dod ag iechyd a bywyd newydd i ni. Amen. Wel, gobeithio byddwch chi'n profi bendith dros y penwythnos. Y sil yma, da ni efo sil arbennig yn yr eglwys, sil diogelwch, lle da ni yn atgoffa'n hunain o'r cyfrifoldeb i ofalu am yn gilydd ac yn arbennig y rhai bregus, y rhai gwan, y rhai ifanc y plant. Ac felly, croeso chi ymuno efo ni ar y we neu yn fyw yn neuadd Rhiwlas os da chi am ddod. Yn ei cyfamser, ewch dan fendith. O fennain gwyl a